Faro. Hamba ya Faro. Hamba ya Faro. Asal 2021 ni sini Chini bubagara Chini bagai coba khai tongmani Chini bagai jekuno kon solution tui phenai te prasana hamkrai constitution solution tunai hini boje samani kokbai jeng bono bisas khaiye jeng bono poito chawoi jeng bubagara no logire laika tai bubagara mai tei chaya kre hunger strike tongoi hatai kotoro tongoi botini 124 ঘন্টা bo mai chaya 124 ঘন্টা baksa 12 ঘন্টা chaya hangke chi lengna nai thango phiaba bo 124 ঘন্টা mai chaya chini bubagara bono pai playa hambai bo oma heke mai chaya tei ningya khaiye chini bagai chini te prasani hamkrai tui ripaika 100% no 60% le tuka abuni bagai cheng belena bubagara no hambai maya poro abuni bai cheng tong thotok cha thotok kai chini takok tai buko ma phani saman ani mani saman no ba hambai chini bubagara no bisas kai bubagara no logiri mabai jeng abuni tong thongmani bisingtei bubagara chung no solution tui ri phemani bichikte mungsa chongno ri phemani bichikte jeng tini tong thogoi belena hacha khoji kai jeng tini reli khaileka jeng anand phuti khai no jeng tini reli khaileka inke erpore korbuk bazarobo kisa jeng yakungbai jeng himbotok himlaika bubagara no hambai ya pharlaika nin sinimungke ani sinimu angti develop central committee ni secretary energy devi tripura tai